Sakirimi kibi yatanze umurozi gupfa. Abandi bati nyamwongera ikibi mu kindi yagemuriye intungu urupfu. Umushahara w'ubuhemu buri gihe uzokwama arakamaramaza. Sagazisije urumuri, ubuzima bwo kuri iyi si bwugarijwe n'ibigeragezo bitandukanye. Abantu n'ibintu, ubukene n'ubutunzi, umunezero n'umubabaro, byose bizokwama ari ibigeragezo ku mwana w'umuntu. Nta munsi umwana w'umuntu azoronka agahengwe. Abo tubona yuko bahiriwe ntibabura ibigeragezo byabo bingana n'icyubahiro cyabo. Kanatsinda umubindi ushira uvyimvye, inzu utararamo ntiwumenya yuko iva. Yamara imyenge y'inzu iminywa na nyeneyo. Abavuze ngo umuntu n'abantu, ngo umuntu n'uwogwiza inshuti ntibabeshe. Ariko agahaze nuko kugira ngo umenye inshuti y'ukuri atari cyoroshe. Kugira ngo uronke wowe kwizera 100% bisigaye ari umuzi w'ibuye. Kuko ivyubu bisigaye ari amayobera. Abitwa yuko ari abavandimwe basangiye ibere, benshi muri bo basigaye badacanwa haka. Basigaye barabana y'ingwe kubera ivyisi. Akabi kabishe nuko guhemuka bisigaye byarasasiwe indava mu miryango myinshi cyane, bivanye n'inzigo, ishari no kutifuriza ineza. Benshi muri twe twashise babimuke ndamuke. Murazi babimuke ndamuke abari bo. Erega n'umugore wanje ndamwizera cyane, ariko amatohoza ati yatanguye ntimundabe nabi. Ntabwo amatohoza ngira ngo wasaze na wowe ahubwo nawe ushaka kunyikekana jewe. Wenda kwizera ariko urumva amatohoza atanguye afatiye kuri bose. Nawe ukavuga ibintu ubona bitagenda neza, ukavuga kuri mahoro ibintu bimwe ubona by'amakenga. Erega nta vyera ngo de. Ako wese ngubona neza imisi. Nabwo umeze neza mu mutwe vraiment. Si wowe nzi. Imyaka twabanye mbona ko ari changement. Ahubwo wagira amatohoza cyane no mu secrétaire wawe kuko nawe yarazi. Dunia hariho umukozi akorera Dunia Zamizonel uyu mukozi akorera Birore Munyana niwe Mukamahoro. Yego Mukamahoro. Bimeze gute none babandanije amatohoza, bimeze gute byifashe gute ko wakibwira uti n'umugore nzongana n'umuka mubishitsemo? Je ndibaza yuko umizi tumaranye nta musi ndakubwira musigara kicara oya kiyabo nsigenda kwemera. Kandi je iyo ndi ku matohoza kuko nyine ubona yifata nka nkama ibikorwa by'wanyu niko n'amatohoza ndakata nka nkama. Je ndibaza byinshi rayo kwiganira mu Kamahoro iminsi yo bamubona mu rugo yiwe ko bari kangahe kubera Amahoro wenyene je turabana ndibaza nabishe. Mu minsi ndamubona mu nzu nko mu nzu ndashobora kumubona nka kabiri cyangwa gatatu. Mahoro kabiri gatatu n'indunda kandi igihe cyose ndiyabona ko na boss Marikare ariko ukunda je kugenzura neza ndabiranga. Aho se bumva ngo ruguru bagiye nta ruguru bajaye none ijya hajya wari wanunye mu minsi yeze ndagenda ko nashitse hajya barangiye kubababo bisigura yuko barakreate utuntu bagakreate utuntu ariko je ndavye vuba nimba ubona ibyo cyose nemera kubikurikirana niko ndabibwe mu mezi nkarabana Mukamahoro ku nkamezi nkabona yuko sishobora kwihanganira ikintu kibi kiba mu mugabo. Je Mukamahoro
yanyakiriye atanzi aremera kumfasha so sindi bubone ibintu bamuhemukira ngo ndamubye ati ngo bandanya bibi ntarabukuru byo mwanyizeye murampa akazi vraiment sishobora nahora ndamwizera sishobora nuko rero murabe maso vraiment murabe maso bada wewe mu bantu bitema kujya bacukuga no mu kirundi ngaho ngoro yandikiye biku kuko ngira kuba ndi imfura ngira kuba ntagira ababyeyi n'umugabo ndamubure kubera umugore wawe yaramutse byajyaye n'umugabo nturi ngaho ugeze haza gufata umugabo waje aza kubona niba yabagikobera ubu yabuze ibyo akora kuko ugeze haza gucudika n'umugabo wawe aho usanga yatuburuse twese aho usanga yatuburuse njye nagerageje kuva ryari ngo ndamubona kuri telefone sinzi yaje kira umugore agira mbere akaziri wabonye ko inimero zikompoze neza ngo nizo rero sizo nyene nanditse ko betse umugore agira mbere akaziri nukuri ariko amatahoza arabandanya abakozi bamwe bamwe ntimurinde mwimbira mu matohoza abandanya agira gute ahubwo uko muguma mubiha umwanya niko baguma bone umurimo uguma wone nacukirenganura ashaka wihorera ari bakora baramaze kuyakora ari umuco mubi w'abari nawe icyo nashaka ndabana nawe muramuhana ubivuye yuko nawe ararengana ntazi biko birabo ya jewe rero ntabibwirwa nawe ntavyo nari none umva hari umugabo yashigikira umugore kandi baca ruguru kenshi ndi hanze hagiye kuzana ibintu hanze umugore waramutwaye umugabo waje kuba umugore waramutwaye natanga umuzaca mbawuguta nta mubyeyi nta muryango ntayo uzoba amatunga anyamuri nayo imaze imituga muri kwa muhinda nyinshi umviriza niho abantu haca umugore ivyo bigugwa n'amahera urabyumva neza umugabo wawe uzomusubirana bona ngaha muri ino nzu bisigaye bihano jewe n'ukuri bigeza kuko umugore wawe uje mu rwego yarahindutse naho bwa mbere kweri hari ingorane ibiki n'ibiki abajabo yiwe mugabo sico kimwe n'ubu muri kino gihe n'ukuri je simbona umengo ibintu byose byarahindutse sinimumenya n'ukuntu asha wapi kweri kubiraba neza sinzi kubera ikibazo cyane nimbira umuntu iyo bariko aramucisha mu majambo mupompa mu majambo tiko ndibibona ko mupompa mu majambo umugore nkamubura uramubura yego gushika n'ubu nawuzi n'umuntu umenya gute nane mumumirirwa ngaha mbirizi ndamubarije nabwiye ngo nawe wambwira gusa uburofa gusa ngo umuntu azabona ngaha ni kiyago azaza ngaha none kiyago tuyigana ku kazi muri ino minsi jewe sigaye indoto mbi mbona umengo abantu ntibumvikana mu muryango hariho umuntu nyine ateranya hagati yacu nawe uwo muntu si uwundi nama mbona mu ndoto zanjye kuko si ubwa mbere kandi si ubwa kabiri n'uno munsi naenda murota ninde rero none wowe ubona ari ni kiyago we nabona bikubwira kiyago kuva igihe ashika muri iyi nzu ni ingorane gusa Imana yarabahaye amahera ariko ntimushima makagenda mwicara munyana ariwe yansumira nimba nakuzanye ngane nagwara kavuze n'ubugenzo cembogutse uzoba umve we tekana nakuzanye aha kugira umubuhamya yuko ivyo bintu uko bimeze nyere kukuri kw'ibintu kandi ndibaza yakubonye bose namwe ibyo muko mfata ngo mushaka mbandanye mugira amatohoza muruko muronerwa umugabo yagiye wowe kuronerwa umugore yagiye jewe umugabo je nibazo n'umwanya wo gufata gusa decision nta kindi kubera ngamwe ndafanye decision murumva yuko mariki umugabo bavyumva neza ubwenge ndabufise nta muntu yafashije gushinga company yacu bavyumva neza sinshobora kononokegwa mu kazi ngo mbireke kandi mwampanura urabyumva neza kiya
urakoze cyane ndagusabye jewe ubwire umugore wawe ndekera umugabo ubwire umviriza umugore wawe ndekera umugabo jewe mbabarira ndekera wowe tekana urabyumva neza washyitse ngaha ashima ivy'Imana yamuhaye itunga yararirose none umugabo uri ngaha niyo mpamvu iriko aragigimba kigima y'umugabo wanje n'ingorane uvuga ukuri nk'ukuri mushaka kwiki ariko rero hariho abantu kuri iyi si batanezwa urabyumva neza niyo wobaho iki badashima mudashima uko rero ni ugucoza umugabo imana wanje ntiyumvira ku mugabo je nkabona amahoro je namukoreye iki by'umwana w'umukobwa ubwira ndetse n'inosi namukoreye tuyage rero twumvikana ko jewe mwambwiye ubuhamya mufise nawe warabyiboneye tuyago yari yabikubariye byose nanjye yarabimbwiye sibyo ko ari uko rero bimeze ahasigaye naho iwanjye genda mutekano cingira nikorere genda ntekane aho ni ugufata decision zokwereka boss yavuze agenda azi yuko mutama agenda mwemera mutama mariki avuze ijambo Ico nkora ndakizi. nuko rigenda agenda azi yuko ngaha ibintu kandi rero unyuma ntuzozurira kuko wabitanguye ni mahoro reka rero uwo muriro ko yawakije umugore wawe yahendesheje umugabo wanje amafaranga kuko afise amafaranga n'ibintu byinshi niyo mpamvu umugabo wanje n'amahoro nawe nyene n'umugore birashoboka ariko n'amahoro nawe yagize itama sinamuhemba neza ushaka gushigikira umugore wawe niwe munyamafuti kubera ikaza amuhendesheje amafaranga uko yafise ntimungire ikibazo sawa ndagutahura ariko n'amahoro namuhemba neza namuhaye inzu abamwo ku buntu ayiriha bukebuke umuduga wo kugenderamo arawufise yayimuhaye kugira arabe ko yomwemera ndibaza yuko uyu si umwanya wo gutana kw'imfane si umwanya wo guterana amajambo ahubwo uyu ni umwanya w'uko twiga solution y'ikibazo kubera ikibazo rero ntacyumvira riba rikigitse oya ibuye riserutse n'igiti rero ryaserutse reka turabe ukuntu tubiheze nkuko yabikwijeje mutama ngaha mari ntazosubira gukomeretsa abantu genda azi yuko ngaha ikibazo giye kujya mu buryo ahubwo rero mutama twebwe wewe tegura yuko umenye yuko tumvikana neza na neza ko ntagikorana n'amahoro sindi kumwe n'amahoro ariko je ndibaza yuko decision zo guca mufata amahoro mu mukuru w'akazi reka ibyo mfata ingingo mfata si ubuzima wewe kazima wamaze kumbwira nkabiraba n'umugore akaba byemeza amahoro mwijoro ndagiye ku kazi ubu nyine barampamagaye bagiye ku kazi nyine numva ko nakora akazi reka akazi k'ubwesikuru nako n'akazi twe turabakorera vraiment mufashe yo kumuhagarika ku kazi nta kibazo twe tuzogerageza dunia ntakundi tuzogerageza dukore naho muzomuhagarika tuzokora umviriza wewe bana ukora akazi kawe urabyumva neza kora akazi kawe nk'uko wahora ugakora mbere urushirizeho hakwiye kwambika iceri uyu mudamu nzokora nagenda atekana ibyiwe nzobimenya ntacazohomba na kimwe icyo ushaka n'ubuzima umugabo wanje yamaze kugenda ubu nta kintu tuzomubwira agaruka nta kintu mponze ndibaza yuko twebwe barakurazi ko ari meeting yabaye akabanga tumugira n'imana ntitwapfa byari ibyo mu kabanga mugafata umugabo wanje mugashaka kumuntwara ntacyo genda utekane n'imana ntizobabarira y'umutima meza ntizobabarira dunia amarira y'imfubyi azobomanga amarira y'imfubyi azobomanga muzopfa mwimariye muzopfa mwimariye amarira y'imfubyi azobomanga kwihangana aho je ndazi ko cyakemutse mugabo wenda kubwirja kiyago ntushaka no kunyumva uwo kiyago namushize muri ndabizi kuva kizangana nicyo gituma arenda madamu ndavyuka yuko wambwiye yuko ubona yuko umengo mfitiye amakenga ariko wowe kweli kumwumvira kiyago imvire kwanza kora amatohoza nyayo tu wasanga ko uriyumvira kiyago kumba ari ibindi muntu nyige kinyuma y'ibi bintu ninde tubona nga muri ino nzu atari kiyago tena wundi mbona n'ukuri kuko uwo mukozi nje ntacyo yogira Andrevu ntacyo yogira n'ukuri kiyago ni kiyago nyende je nta wundi mbona umengo yoza n'ingorane n'ugwanko hagati yawe n'umugore none uzana kubambwira ngo agere kubi hari ibyo arondera icyamuzane ngaha mu mujyi nico arondera nico nyene kandi grafe byumvire neza so bwa mbere ndabikubwiye
n'ubwa kabiri rero je nzokwama mvuga ntamushikaho nzokwama ndaguhanura ndabikubwira wiyumvire kuko je nta kuntu nobona ubwo bwanyu bitameze neza ngo nekane ngo ubwira kabisa yuko bayo bariwe ariko akora bino bihe rero kubera ikibazo utagira ayo mareshershe yawe nawe wiyumvire neza sivyo vraiment sivyo sivyo kazimagena kuko je manibwira ibintu namubwiriye ibintu namukuriye byose ibyiza namukuriye je simuna gashobora kunyishura ashobora kumbwira ibintu nk'ibyo we iyo ni ingorane yawe iyo niyo ngorane ufise umuntu akubwiye ikintu rimwe ugaca umwizera ukamengo nyene asha mwahora none wewe ingorane zahabaye za mama wiwe za shangazi nazo wibuka kweli ndavyibuka none kubera iki bijya bibazo bya shangazi si bya kiyago none kiyago kandi karasinda byinshi yabikoze kiyago kiri muto none ushaka kubera ko rero yamuhoje ujya mu mutima mubi none waza kagira atima kabi gashangazi baza yuko kahetse ibi bintu byose uronka waza yuko anezerwa ariko nibyo ni jambo iyumvire niguje nabanda bikubwira bacu mugani bati wanga kugarura imeni kiri hafi yamara kurenga imirambi ukabira nkayo nayo rero je ndabivuga kandi nzokwama ndabivuga sinzoruha kubikubwira yuko ari we yabigira kiyago nawe umunsi uzotekana wicare hasi wiyumvira amajambo yanje mwana ndakubwira uzobibona maze n'ubu uratangiye kubibona je naco nogira reka tubihe amaso nzokwamubiha amazi gushika ryari reka tubihe amaso Imana izobigaragaza ishanti igeze kure wangu ariko rero abakozi bakeneye amahera tuyakurayo urazi ko tudaherutse kuvugana n'amahoro nibihangane nitwayaronga cyangwa nitwamuronga amahoro adutelefone tuzoyabaha kwata amahera tubaheranye umva je bagoma bamena umutwe basaba amahera nawe ntayo mbona mbega ntagakuru urumvaho joro kurukuru numvaga muto numva ngo umwana wacu yararonse ingorane n'ukuri ahubwo twamusengera ariko ntiwamenye ibyo ari byo ntacyo wamenye urazi ko mahoro jo inkuru ziwe ndazimenya ziciye iwawe nanje abakozi hariya barandembeje bashaka amahera kuva batangura gusiga irangi ntibararonka n'urufaranga kuri nibihangane barabizi ko amahoro aje tubaha amahera yabo duhahemba neza nibihangane n'ukuri natwe nituzi ingorane umwana yaronse ntacoroshe je narabibonye narabibonye kweri ariko rero kuja ku mavi ahubwo tugende tukamusengera kweri ahubwo tugende tumusengere dusenge kweri kandi umuntu no kuja no gufunga kuja umuntu akaja mu mafungo turabivya ari byo reka tugende gusenga turahabe nyene byogenda ash hakundi no kuja ku mavi kabisa musengera umwana wacu turabe kuzongorane zohera mahoro umunsi ndababaye cyane kubera ko amajambo ngira ndakubwiye si meza ntabwo twari dusanzwe tuvugana imyaka ihetse jewe ndakwizera muri sosiyete y'ibanje ndakwizera nk'umukozi w'umuzigirwa nk'umuntu w'ubwira ashobora kuduteza imbere muri sosiyete ariko sinari nzi ko uzohindura ingendo ugafata ingendo mbi yo kudusubiza inyuma muri sosiyete ukica akazi mu kunyuruza itunga mu gukoresha itunga rya sosiyete ukutariko ugaheza ukagendana n'umufasoni wanje mu mamisiyo adahera
ubu wabonwa n'uhagaze cyese nari kubibona iyo ntagira abantu babapererezi kunsura bandabira kuri ibyo rero maze kubona ko ibyo bintu ari ukuri ndabiravye iminsi itari mike nafashe ingingo ikomeye cyane ingingo yo kuguhagarika ku kazi Mzeje sinda gutahura neza kumpagarika ku kazi gute kuzihemvu kuko ibyo uvuze byose na preve ese urafise preve yo kuravuga numvise uvuga ikintu ngo je ngo naragendanye na boss lady urafise preve ibyemeza yuko je no naragendanye nawe iyi myaka yose twakoranye ubu rero ni ubonye ko je nagendanye na boss lady ngendana nawe ufise umudamu wiwanje ndafise ivyabona vyemeza ukuntu musesa buritunga